Ende sian aka anak ni si Kora. Di atas niaka dolok habadiaon ido o jahanna. Holongan do rohani Adonai mida akka bahal ni Sion, asabida sude inganan di si Jakob. Na sumurung do barita taringot tuho ale huta ni de bata sela, tarias hodok kumarahap do hot Babel, masuk tu bilangan niaka na tumadda au, ay idama halak Palestim do hot Tirus, Rodikus akan naung tubuh disi. Jala tangok tu Sion dohonan ni halak do sogot sada-sada do bawa tubuh di bagasa ni bana jala los ibana na tumipuli pahoton. Bilangan ni Adonai do aka bangsa lao manuraton tubuh disi do on sada-sada sela. Jadi aka parede ro di panoktor matdok di bagasat hodo aka bual husudena.